Saluton al ĉiuj, jen Ivo Die, vie Dio, kaj hodiaŭ mi ankoraŭ estas malsana, sed nun mi estas malsana en Tajlando. Jes, mi estas en alia lando, ĉar mi devas havi ferieton. Mi estas tro stresita lastatempe. Do hodiaŭ ni iros de insuleto al insuleto, kaj mi simple montros tion al vi, kaj espereble ni vidos multe da interesaj aferoj. Mi ne certas, ĉu tio malantaŭ mi estas naĝejo aŭ lageto. Do mi supozas, ke ĝi estis naĝejo, kiu fariĝis lageto. Do ni nun estas en la boato, kaj ni iras al la insuloj. Look at this, a fat fish. It's a little yellow black fish. No, this is a fat fish, ready to cook. Do ni ĵus alvenis ĉe nia unua insulo. Ni elŝipiĝos ĉi tie, simple promenos sur la strando, eble manĝos, kaj post tio ni iros al alia insulo. Unu afero, kiu tre ĝenas min pri Tajlando, estas tio, ke estas rubaĵo ĉie, simple ĉie. Kaj oni eĉ ne provas kaŝi ĝin. Estas strange. Do ni nun denove estas en la boato, aŭ ŝipo. Ne, ĝi vere estas boato. Kaj ni iras al alia insulo, ni devas vojaĝi eble 30 minutojn entute, kaj tie ni povas naĝi. Do estas granda kaverno malantaŭ mi, sed bedaŭrinde ni ne povas eniri ĝin. Do ĉu vi ŝatas miajn novajn sunokulvitrojn? Mi trovis ilin je la fundo de la oceano, kiam mi estis naĝanta. Mi simple serĉis fiŝojn, kaj tie estis paro da okulvitroj, kaj mi pensis, bone, do mi prenis ilin, kaj fakte ili estos tre taŭgaj por mia kapo. Do nun mi kaj la edzino simple eliras por esplori la lokan urbon ĉi tie, trovi manĝaĵon, eble vidi kelkajn vidindaĵojn, mi ne scias, sed ni vidos kune. Do ni nun estas en la mezo de Phuket, kaj ni simple serĉas restoracion, kaj mi devas trovi medicinon por mia gorĝo, ĉar ĝi ankoraŭ doloras min. Do ni faras tion nun. Do ĉi-nokte ni iras al, mi pensas ke teatraĵo tajlanda. Mi ne scias, pri kio ĝi temas. Mia edzino aĉetis bileton por ĝi, kaj mi simple sekvas ŝin. Do ni nun iras tien kaj simple vidas ĝin, spektos ĝin. Jes, bone. Donu al mi la bileton. Ho, do jen nia bileto. Mi havas plumon, kiu estas skribilo. Saluton, fiŝoj! Ĉu vi estas malsataj? Ĉu vi volas manĝi miajn fingrojn? Ili ne estas bongustaj. Ili estas plenaj de graso. Ho, fek, rigardu kiom da elfoj! Ili bezonas, ke ni savu ilin! Mi venos, elfoj! Atendu min! Do ni nun iras al la enirejo de la teatro, do ni devas montri niajn biletojn nun. Do mi supozas, ke mi estas en la Disneyland de Tajlando. Mi ne scias. Estas iom stranga, ĉar mia edzino diris al mi, ke ĝi simple estus teatro, sed ŝajnas, ke estas multe pli ĉi tie. Ho ve, ĉi tiu loko estas tre bunta, kiel vi povas vidi. Estas tre bela kaj alloga. Estas tre bela krabo. Mi kredas, ke via aŭ mia bopatro volas manĝi ĝin. Hundo. Jes, estas hundo. Do la teatraĵo baldaŭ komenciĝos, sed antaŭ tiam ni volas manĝi unue ĉe la bufedo. Kaj ĝi estos tie, do jen kien ni iras. Tio estas la plej granda bufedo mi iam ajn vidis. Ho ve! Kaj estas du haloj. Fek al mi. Pardonu min, mi forgesis filmi tion, kion mi manĝis, sed mi honeste povas diri, ke ĝi estis bongusta. Do mi tre ŝatis ĝin, kaj nun ni iras al la teatro. Welcome, willkommen, bonvenon. Kie estas bonvenon? Ne estas bonvenon, fek al vi. Do la teatraĵo jam finiĝas, mi tre ŝatis ĝin, ĝi estas tre mojosa. Kiel vi povas vidi, mia edzino estas tre feliĉa. Mi ne povas filmi ĝin, aŭ eĉ foti partojn de ĝi, ĉar ili, la kondukistoj de la teatraĵo, forprenis la kameraojn kaj poŝtelefonojn de ĉiuj partoprenantoj. Tio ne estas malbona afero laŭ mi, ĉar mi tre malŝatas, kiam homoj fotas meze de teatraĵo. Ĝi fakte tre ĝenas min. Do mi ŝatis ĝin, ili uzis elefantojn, virbovojn kaj aliajn bestojn en la mezo de la teatraĵo, do estis treege mojosa. Bye bye, bye bye, bye bye. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, sed ankaŭ vi povas fariĝi Patreon-subtenanto, se vi deziras. Nur 1 dolaro monate sufiĉas. Do, miaj ĝisnunaj donacantoj estas Andrew Tim, Chuck Smith, Craig Robertson, Elliot Jin, EA Burns, Esperanto-Televido en la Studio, LearnEsperanto.com, Jacob, James, Hore, JZ Knuckles, La Stranga, Margarita Kilpack, Marvin Ants, Matthew Cover, Robert Nielsen, Sarah SC, Shane Power kaj Tommy Lindsley.